rinai, tamni bagwi vote rinai, omo chwng salaina nango. Karon vote ni bisingtwino chini manthai, chini rights, odhikar rok chwng mannani bagwi lama swlamo. Tabuk kok wngkha chwng tamo nang? Chwng o hani bwsa, chini nango hani odhikar, land rights chini nango. Kintu tini Tripura ni Mukhyamantri Manik Saha saka, nono land rights rimaya. Chwng TTAADC o Tipra Motha khomota phaimani pore o 2022 no chini ADC ni council o bill pass khaiwi land rights ridi hinwi chwng state government ni thani rohorkha. Kintu o bill no tini se porjonto state government abono kuno onumodon khaijak, cabinet o bo tisajakya, abono onumodon khai rajyopal ni thani bo rohorjakya, khiklai tonwi rikha. Aboni bagwino chwng sano land rights. Chini land rights ni chwng tripartite je chukti wngmani Delhi o, aro bo srai srai swijak tongo. Kintu government nangni nangya. Tini obo simiya. Ani mani kok ang je kok sai tongmani, o kokno tangwi okhor bai script bai sinai. Obo porjonto odhikar chwngno rinani muchungjakya. Manik Saha saka poriskar, norok jeswk phano chirek di, dabi khlai di, norokno Roman script riya. Othocho sara Uttor Purbanchalo, Mizoram, Nagaland, Meghalaya hini kwbangma jotto borokno bongni mani kok Roman script bai sio. Tangwi chwng Roman script no sankha, Roman script bai khe chwng mobile rogo text khainani, message rok rilainani khe subida. Kintu chwng Bangla, Devanagari okhor khe chwng siniya. Chini bwsarok English medium o porio. Hwnkhe porikha hwnkhe khe borok o text khainai rok wngwi khub subida wngjago. Hwnkhe khe chwng Bangla bo bujiya, nini Devanagari okhor bo bujiya. Chwng bahai khe pori mannai, chwng bahai khe swi mannai. Tini Chakmarokni script tongo. Bongni script recognize. Othocho Chakmarok tini tamo bongni script no bebohar khaiya. Mizoram o bo Mizo community ni bo script tongo, nijoswo own script tongo. Kintu tini chwng Mizoram o nukha, borokni a script no bebohar khai, Roman script no bebohar khai. Tangwi karon a script bai chini bwsarok poriwi chwng tornani ba sinani onek bosor ukolog khlai thanai. Kintu Roman script to jotono sinio, joto borokni pori mano, kok maya phano, kintu Roman script bai swi rikhai chwng pori mano. Khe aboni bagwi jotono Roman script no hamjago, o odhikar chwngno rinani naiya o BJP sorkar. Omtwi khe prottekta chini je dabi, obo borok rinani naiya. Tini chini hani odhikar. Tini ang Teliamura o chwng kaisa Mungia kamini swkango kaisa program khaikha. Tabuk National Highway bong paratwi thanai. Othocho abo tamo wngkha, wngkha wngya. Tamhinani bono borokni jagani kagoj kwrwi. Borok ta mano sudu kuaini buphangni dam, nokni dam, aborok simi manai thepung buphangni dam. Kintu hani dam maya, kintu Teliamurani wanjwirokni ha, borokni khe kagoj potro gwnang, borok khai rang mano, chini borok khai maya. Khe aboni bagwino chwng ADC ni yago land rights ni khomota mannani muchungo. Muchung kha hwnkhe chwng man kha hwnkhe kai chwng o odhikar kagoj chwng rinani, chwng rinai. Abo chwng sano, abono borok rinani naiya. Hwnkhe chwng majority kwrwini bagwi Bidhan Sabha o bo chwng Tiprasa rok simi khomota o phai maya. Chwng buini ukologo buini khitung wngwi ma tongo. Ka omo se bwkha nangmani kok. Kintu chwng borok kom wngwi mano. Tobe chwng factor wngwi mankha kai, chwng chini manthaino tubui mannai. Kai aboni bagwino takhukrok bukhukrok chwng chini je vote rinani, o je 12 tarikh o je Andhra Markot Tipra Mothano Bubagrani dolno je vote rinani tamni bagwi rinai, nini land rights ni bagwi, hani odhikar ni bagwi, nini kok swinani Roman script ni bagwi, omtike chini culture, political power, tai chini administration power rokni bagwi chwng vote rinai. Tripura o TTAADC khamani yagulo kwbangma jaga di abono tamo hwnkhe ADC ni phataro tikhlai khibjakha. Ang yang South ni takle nirbachon o daitw rijak. Ang 2021 o Maharaj Bilonia ni Monaikhor agi Riyang rokni para tongbaimani abo jottono di reserve khai rikha. Tabuk wansa rok. Ayango silni kota minane Sabrumni Monuni aro thalik risa hino Kolasora. Tabukni agi montri MP wngjak, tabukni birodhi dolo neta Jiten Chaudhary ni para. Obo bo jottono di reserve khai rikha, wansa rokno ri rikha. Ang bongni para o 2021 o jokhon ADC ni nirbachon o thango, omtwi kheno para o meeting khaio. A para o Jiten Chaudhary ni para o ang meeting khaio. Bura rok kwbangma mokolo muktwi kwlaikha. Ebong ano kaisa bura phaiwi kwbak phaikha. Bo nasigwi naikha ano ekdom thor thor khumijak. O para o Jiten Chaudhary ni para jottoni vote kwbang Tipra Motha mankha. Ebong South o ekmatro Debojit Tripura no jidiri tukha. Taklai bo Bubagra no daitw rikha khwna ang thanai Bubagra engo tini chini CK Jamatia, tarpore David Murasing ni panda o. Tini phungo Bubagra kok saka khwna ang engni daitw ang khwna thanai. Taklai tinta seat ni bisingo Silasori Monu Bongkul, Purbo Mohoripur Buratoli, Bichandra Monu Kolsi, o tinta seat ang naio. Taklai chwng jidinai. Ang je dino Monu Bongkulo rally khlaio, a dino ang Bubagra no message khai saka, phone khai saka, Bubagra, Monu Bongkulni hawa alada wngwi thangkha. Agio ang misil khaikha aro 2021 o. Mog community ni borok rok phaiya Tipra Motha o. Kintu taklai Mog community ni borok rok kwbangma phaikha. Omtwi misil kotor Bongkulo, Monu Bongkulo misil tei bazar soba, areng borok sok musuk kotor, kuno dino Tipra Motha ni phano je kuno party ni phano musuk kotor khai maya. Khe aboni bagwino chwng asa khaio, taklai jotto jagano jidinai. Chini o 11 Maharanipuro chwng jidinai. Tabuk chwng bwswk margin vote bai jidinai obo se. BJP ni bokhorok kharap wngkha. 30 ni bising 30 pho. Tarpore o Bikash Debbarma montri kisa kobor. Bo khai sao 28 ni bisingo 30. Bui ano sao ta khe nwng bono kobor rok hin, pagla rok hin, hinkhe kai ang kha khaio, bini ma bono baphuru ama bwsa kungna. Aboni bagwi bo kobor wngo. Pagla sagla kok sama khwnai diba. Ani oro thangkha, ani Ramchandra Ghat thangkha. O mwsa burano bua kongtham swkak riwa hinkha. Salsa khe ang bai manjakha khe ba kharma nukha na ble bo. Ei lo bo wngkha. Khe tei kaisa kok wngkha, chwng 12 tarik ni pore o, chwng judi result 17 tarik rimani pore o, songkha goristho ni upor judi chwng 21 hoite chwng 23 ta rok manani chini asa tongo. 21 ba 23 ta manai chwng ADC o khomota o phaikha kai. Chini party chikon sangwi mano, regional party wng mano, anchalik party wngwi mano. Kintu 2028 o Delhi o khomota tongnai, Tripura o khomota tongnai BJP no chwng mwsarinai, gong mwsari yakarwi rinai. BJP 8 bosor Tripura rajyo khomota tongo, Delhi o khomota. Tripura rajyo o khomota, Tiprasa rokno tamo dabi rikha salo. Borok salo 125 amendment bill pass khlaiwi ADC ni yago khomota rinai, rajnoitik khomota rinai, 28 ta ni jaga 50 ta seat bari rinai, direct fund rinai, village council khai council ni rinai. Othocho chwng chini customary law pass khai rohorjak. Tini 18, 19 bosor wngwi thangkha. ADC ni hoite bill pass khai rohormani. CPM ni somoi no rohorjakha. Tini bo abo approve khalaijakya. Tini bo omdike 37 ta bill tabuk bo rajya sarkar ni thani kwchajak. Aboni bagwi no Bubagra Supreme Court o case khalaikha. Supreme Court o hearing wngnai. Jebabe khe chwng VC election ni Supreme Court o thangwi election khainani bagwi 10 bosor ni pore je tabuk chini council paibai kha khai June masano chini election wngnai VC election. Omtwi election jebabe order tubui chwng election khlainani chance mankha, sujuk mankha, chini bill atkiri tonimani bagwi chwng tabuk hearing khai obo chini bill jottono chwng chini thani mannai, land rights theke suru khai jottono mannai. Kono wananani kok kwrwi. Nwng Manik Saha riya phano Supreme Court o thangwi chwng bichar sanai, bichar tubunai. Chwng NRC case khaikha, kintu chini je system twi chwng khalaijakliya, High Court khlai thana nango. Kintu ang MLA wngmani por hoite kwbangma chithi swikha je Bangladesh ni borok rok phaiwi chini bwtwi khe ha sekka, bwtwi khe chini manthai sekka, odhikar sekka swikha. Jotto kisu Supreme Court ni ang ukil rok bai malaikha. Jotto malai swimani pore o jotto kagoj, jotto kisu nahar baimani pore, sufficient documents ready khaimani pore o phatar hani Manipur ni kaisa sobse senior lawyer no tubikha, borok khoroktham phaikha. O sikang chwng agino case khai 2 tarikh go hearing wngkha. Ang nije bo court o tongo. Court o thangwi naikha ang adino. Naimani pore o Chief Justice bo saka, ang prothom wngkha ani case tini hari da thano hinwi. Ukil saka chwng oro hari phano Supreme Court o thanai hinwi. Kintu 2 minute kok samani pore o jokhon ani ukil eker por ek kagoj bo jokhon te reference di saka, aboni pore khaino Chief Justice 90 degree guri thangkha. Guri rajyo sarkar no swngkha, ekjon nirbachito MLA chithi rikha. Bahai khe Bangladesh ni borok rok haphaikha, ha dokhol khaikha. Sunirdisto bo specific ekta elaka sai rikha. Je ba Agartala ni Hothat colony, Srilonka colony, omtwi khe kwbangma bosti khai tongkha. Tangwi aro jasai khaijakya. TTAADC ni Samunu, Gondasora theke suru khai kwbangma VC ni mung, para ni mung rikha. Tangwi aro naijakya, High Court swngkha. Sorkar ni ukil rok thanda wngwi bwchawi ma tongkha. Ekta kok sanani sujuk manliya. Chief Justice jolijak saka, 3 mas ni bisingo rajyo sorkar, kendro sorkar norokno direction rwkha, 1 mas ni bisingo wanjwi rok no phatar Bangladesh ni phaina naithok tikhlainani, norok kunu khaiya. 3 mas ni bisingo moni report High Court o ridi, tai petitioner khoroktham Ranjit Debbarma so tai khoroknwi no aboni report norok chithi reply mari. Chwng 3 mas nasingwi tongnai. 3 mas ni pore o chwng konai. Chini hao Bangladesh ni borok phaiwi fake documents bai submit khai je Aadhaar card rok tikhlai tongmani, moni result, moni bwthai bo chwng salsa mannai Supreme Court o thangwi. Onek borok naselejago ano, wanjwi dophani borok rok ano onek naselejago, wansani birudde kok sao, ang wansani birudde kok saya. Jara Bangladesh ni phaiwi beaini babe ain no swbaiwi longhon khlaiwi chini hano sek tong phainai, chini odhikar no sek tong phainai, ang boni birudde se kok sao. Omo kono onnai ya. Sutorang court o chwng omoni bagwi no thango, nai bichar ni justice ni bagwi thango, injustice ni bagwi thangya. Abono court ni thani chwng sob somoi no justice mano. Chini bubagra jebabe chini Supreme Court o thangwi chwng justice mankha. Agami dino chwng illegal migrant no twiwi je case khlaimani, oboni bo chwng justice salsa mannai. Sutorang takhurok bukhurok ani kaisa koimung tongnai, 12 tarikh o chini odhikar ni bagwi tai kunu kok kwrwi. Norokni thani kwbangma borok rang ri phaina phainai. 2000 khoroksa borok mankha. Paijakha nwng, kaisa nini vote 2000 nini family paijakha. O 2000 rangno 5 bosoro, 1 bosoro 365 din khaiwi lekhawi 5 bosoro, o 2000 rang bwswk kwlai lekhawi naidi. Khok bwswk kwlai 1 taka khokchani kom kwlai ano. 1 takani kom kwlainai salo. Sutorang chwng ta phaljak di. Hikai aboni bagwino bwskangni 8 tarik chini Manik Bazaro bubagra phainai. Message ri phainai. Miya BJP ni manifesto tikhlai khe 29 dopha.